Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde cúkkurbar uggwá boro din, Juma Toiba, yar baade 19 tarík Eprilor 2024. Onorár muúntu kissú bicí zoruri hotá hoibálla buli aiccóm. Kiyólla buli hoilé, hás gorí social mediar mazé asó de bái beradar ókkol, zedún asó, zedún koumolla mator, news ókkol tulor báiyain. Añára mati dinor zoriya añárár koumor luksan ór né, bála ór né, faida ór né, yián añára onoráttu saá foribó. Añára newsor mazé hóbor ókkol hoóir, hoóir de yián hoóikkáttu hoóikka zargói, hoóikkáttu hoóikka fitor, yián añára báfi sinti nosair. Toi híanolla buli aññí hás gorí zedún báiyain social mediar mazé asó, ar zedún báiyain koumolla mehénnot gorór, onorá beggúnoré aros gorí de Allar wasté. Báiyain, Arkanor zominor mazé hálot soler din becar hom, añára onorá beggúne becar hom, egana guccí fúañijja aijja, faijja aijja asé hísafe becar hom beggúne fúnir. Beggúne zanir hálot hondilla soler de yián. Mogor híin aiyóre añára social mediar mazé, hóboror mazé, newsor mazé tulón, ar hóboror mazé hoón, social mediar mazé, guruf bátor mazé hoón, yiánor mazé báiyain luksan. Kissú hotá hágigot zanileyó hoói nofaré. Kiyólla buli hoilé duniyar mazé báiyain ehón mamala teknoloji zamana ibá. Ehón ehón iín torjuma gorí fare, ehón ehón iín ek zagattú hoitto zagat ói zagói, sekenor bútore. Toi ehón Arkanor zominor mazé hálot soler de, maramari soler, añára onorá beggúne fúnir. Mok loi militerire maramari der, hére militeri ókkole Ruáingga koumore, uáñ buzí faijjé de ki militeri Ruáingga koume de hók saádde, dec nosár. Mogor Mogore hók di baade yó Moge ehón tuadde ki, Moge dec azad goittó saádde, alok gorí Arkanore loi fitto saádde. Toi yiánolla buli, yiáno Allar torfóttu ói aiccé, yiánolla buli ehón tará beca beci ki óiye, maramari ókkol der. Toi yiánor mazé mojbur gorí ók, kúcir sáte ók, Ruáingga kissú nojuwan ókkolore militerir mazé golaiyé. Kissúre bolazuri golaiyé, kissú góille. Zendilla ók, toi yiánor mazé Mok bagiye hoóñtoloti Ruáingga koumore zulum gorédde yián añára onorá social mediar duara fúnir ó dekír ó. Añárár murubbi ókkol, añárár maa baf, dada dadi, itará hoiyé de fúnni Moge yáloti Bormár loi miliyóre, Bormáre hókumotor átot loi, militerir átot loi, añárár koumore beca beci zulum ókkol goijjé. Zedún haçahaçi goijjé, hás gorí 2012. Kiyá 2012 hotá hoóidde, 2012 mazé añára dekkí de tolla hoói, dui ar agor gín honó añára no dekí, añáráttu honó tar nái. 2012 gín honó sogé dekkí de no, mediar duara, social mediar duara dekkí de, fúnni de. Toi Moge fara fara aiyóre doñr súri loi Aikkafor mazé añárár maa boináin ókkolore keéngorí haitté. Hókumottí etékka Moge aiyóre añáráre haitté, maijjé, dóijje, Mogor duara añáráttu beca beci añárár jan ókkol hóti ói giyói. Héndilla manúic ókkol híjorot gorá foijjé. Doijjai hábale kissú Tailandor ziyolot, kissú ikká ikká manúic ókkol beca beci luksani ókkol óiye. Janor luksani óiye, malor luksani óiye. Yó hone goijjé? Moge goijjé. Yar baade 2016 mazé añárár kissú báiyain Arkanor zominor hók loibálla, hók faibálla mehénnot ókkol goijjé. Yar baade aiyóre ehónor thaimor mazé yiántu hoto mac loti ór. noóile Moge tes lor, noóile Moge manúic uggúa dóri loi zargói, noóile manúic uggúare loi zaiyóre mari félar, Ruáingga ókkolor riya. Noóile loi zaiyóre gunári lor, noóile faijja mazé aiyóre átiyar dahái, tiañ lor, faijja ziyattu. Héndilla maiyafuainnoré fonjó, gurafuainnoré fonjó, burá maincóre fonjó, bad no de zulum gorédde. Bólke militeri zedún zulum no goré, hédún zulum ehón Mog bagi hoódde hítara Arkanor zominor mazé añára Ruáingga mozulum koumoré gorér. Toi Moge edún zulum gorédde iínor mazé militeriye Mogoré sáat dileyó, ehónor thaimor mazé militeriye Mogoré sáat dedde yían dahá no zar. Kiyá? Zar zar moksód te te tuadde. Militeriye sáadde ki dec yían militerir átot tákok, Moge sáadde ki yían alok gorí lofílok, Ruáingga koume sáadde ki hók loiyóre yíanor mazé cánti gorí tákok, tái faron. Yían Ruáingga koumor moksód. Toi yíanoré buzí fariyóre Ruáingga koumoré kissú no kissú militeriye modot gorér hoór fúnir. Toi híin social mediar mazé añára aiyóre híin hoónor mazé kiyá ICJ kuúror mazé mamala soledde Ruáinggar fokkóttu militeri goórmenolla. Militeri ókkole becá bicí añáráre zulum ókkol goijjé de yían mamala ICJ kuúror mazé duñrer. Toi yíanor mazé ehón añára social mediar mazé aiyóre militeriye Ruáinggar átiyar der, militeriye Ruáinggar fatiré átiyar der, Mogoré marabar. Bái, eén añárar ziyán ekkán Ruáingga koumolla musolman dóla ókkol tíaiyóre guñça OIC 57 decé fonjó tíaiyóre ziyán ekkán ICJ kuúror mazé mamala soler, iín fonjó ki ói zaibói? Batil ói zaibói. Toi yíanor mazé héndilla hotá social mediar mazé aiyóre añára onorá hoónor mazé ki faida asé, ki luksani asé? Yían añára onoráttu buzá no foribó báiyain. Ar hodún báiyain, kiyé báilo hotá hoór, kiyé maalo hotá hoór, kiyé baflo hotá hoór, kiyé eganalo hotá hoór, kiyé faijjalo hotá hoór, íinoré rekód gorér. Rekód goríyoré guruf bátot, guruf bátot social mediar mazé sár odde báiyain. Híinor duara faida onné náki luksani aiyér? Yían onorá báfi sinti soónne. Ar hodún media ola ókkol, báiyain, hóbor beggúne zane. Onorá ziín hás gorí media solódde báiyain ókkol asó, onorá honó etek gorómor dór noó. Héndilla nobuzíyo. Aññí hotá iín kiyólla hoóidde, hontú hoóidde, kiyólla hoóidde yían onorá murot zaiyóre báfi sailé buzí faribá. Ziín media solór, mediar mazé aiyóre ze hotágin hoó noforér, ze hotáginor zoriya koumolla luksani aiyér, híyan nohoilé keén óde báiyain? Koumor sóbut faibólla, laik faibólla, sóbut ar baríbolla, onorá hotábattára hoódde óile bái, tuáñr ezzonor faidar zoriya fura Ruáingga koum luksanit fori zargói de yían tuáñttú báfa noforibó. Tuñí uggúa Ruáingga noní? Ehón añára Ruáingga koum, yá nofsir zamana aigiyói Ruáingga koumolla. Nizolla nize báfedde, ar zonolla báfedde yían dahá nozar. Ar zonolla gorédde yían dahá nozar, nizolla gorédde beggúne. Héndilla dahá zadde. Añárar koumor ziín lidar jasus ókkol asé, itará koumolla goittó bóli koumor hálot endilla noóito. Itará yó nizolla gorédde. Nizolla gorédde étolla koumor faida noódde, nizor faida ódde. Yá yó báiyain, onorá mediar mazé hotábattára hoódde, mediar mazé YouTube channel ókkol solódde báiyain. Nizolla kiyá báfor? Koumolla báfo na. Ziín onorá militiriye átiyar diyé, militirittú átiyar loiyé, militiri loi millé, fólana tonzim millé, dosana tonzim millé hoóiyoré onorá hotábattára hoór. Báiyain, onorá hotá hoódde ínor zoriya luksani aiyér. Hóbor honó nozane de no, beggúne zane, becar hom zane de mane bicí asé. Mogor nizam mari cum mari táikke. Kiyá? Honór mazé faida nai de tolla. Boiccó uggúa báiyoré hoó foror, hoó honó osubida nai. Mogor social mediar mazé aiyóre hoódde ín ducmon ókkolé híinottú faida hásil gorér. Ducmon ókkolé híinottú translate gorí híinoré duniyar muúntu sabut dolil banaibóu. Toi Ruáingga koumolla luksan aibóu báiyain. Hétolla báiyain, onoráre Allar waste aros gorír. Onorá zedún midiyar mazé hotábattára hoór, social midiyar mazé, ar yar baade YouTube channel ókkol solor, onorá meérbani gorí ham yían nogoijjó. Ar yar baade ziíne egana guccí loi fúañijja aijja, éçe Arkanor mazé hotábattára hoór, fólana zagattú aiyér, dosana zagattú aiyér, en hoódde báiyain, onorá uitaráre thíkana dór fanor. Añárar ducmon ókkol ziín asé, hítararé onorá thíkana dór fanor. Hítara aiyóre location loi yómma zaga yíanor mazé ai, añárar maincóre luksani gorér. Héndilla hóbor ókkol faa zar. Ar yar baade kissú báiyainor egana guccí fúañijja aijja asé, sin foriso asé, kissú sóbi wagera dile mottor, onorá ín aní social midiyat dór. Social midiyattú hín zaga ba zaga zargói. Héntu híinoré location lowa foredde, tuwa foredde, ítara tuwaiyóre location loiyóre zaga mutabek ítara yían mazé ham gorór goi. Báiyain, enkalla gorór. Luksani, añára onorá ziín social midiyar mazé hotá hoóir, hotáttu aró, faidattú aró luksani becór. Faidattú aró faida ek zobor óile, luksani 99 zobor ór. Báiyain, faida gorí nofaillé luksanó nogoijjó. Ar hodún báiyain, fólana zagat eén óiye, dosana zagattú aiyér, fólanattú aiyér, fólana zagar mazé ítara asé, báiyain, onorá endilla hotá nohói nofaró. Eé? Onorá hotá hoódde híbar zoriya becá bicí luksan ókkol ór. Héntu báiyain ókkolé hoói aiyér. Báiyain ókkolé héntu hoói aiyér. Tóu social midiyar mazé íba ki añárar bafor dina social midiya né, íba ki añára kontrol gorí faijjúm né? Nofaijjúm. Mogor hér bútore kissú añárar ducmon ókkol asé, hotá hoódde hér bútore. Ruáingar ducmonir ziín RSO ola ókkol. Hítara tó hoibóu. Hítarar fúañti onorá hodún ham goródde báiyainor sóbutar bóniyóre hotá hoóddiya. Uitarattún aró onorá hoódde híin ummá luksani bicí aiyér. Hétolla báiyain, Arkanor zominor mazé ham soledde, dua goró Allar hañsé át tuliyóre, Allaye añárar Ruáingga mozolum koumoré hefazot goríbolla de, Allaye kamiyabi dibolla. Añára eddúr añárar hók, ar zeddúr fari héddúr modot gorón, ar zeddúr fari héddúr nizor egana guccí faijja aijjaré hítararé loi taawun goittó hoón. Yián añára onorár hók bonedi. Dóilla bodóilla hotá ókkol aiyóre social midiyar mazé hoónor mazé yián añárar hók noboni. Héntu ham gorédde hítara fóñjotto nizam mari táikke, sum mari táikke, honókkan hotá nohoór. Yián añáráttu buzá foribóu. Hítara hoódde óile hé thaimor mazé añára yíattún deból gorí hoói, honó osubida nái. Hálot mozin soli fara foribóu, hálot mozin ham gorí fara foribóu báiyain. Hálot mozin soli faillé, hálot mozin ham gorí faillé, yíanor mazé faida asé dé. Acá gorír onorá báiyain guccá bazar noóiba bóli, onorá báiyainne buzí faijjó bóli, hás gorí zedún social midiyat mator ar YouTube ókkol solor, onorá báiyain húciyar ó, onorár zoriya becá bicí luksani ókkol aiyér, luksani ókkol ór. Toi héndilla hóbor ókkol faa zar, báiyain, acá gorí onorá buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.